Ha segnato con il numero 18, Grecia! Grecia! Ha segnato con il numero 16, Adriana! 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 Ha segnato la numero 7, Vanessa. Dai, forza, animo! Ci svegliamo! Piano, bene! Dai, dai! Bravissima! Bravissima, dai! Vai, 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 vai! Vai, vai! Sì? Questo... No! Non è possibile! Dai, dai! Meritano, meritano. Svegliamo! Compagno! Sì, sì, sì. Sì! Dai che c'è, dai che c'è. Dai, un gran palo. Dai, Tomà! Dai! Dai, dai, dai.